Зыя Мансур. Ҡырмыҫҡа һәм малай. Бер ҡырмыҫҡа арып тауып, эштән ҡайтып килә икән. Нәҡ шул ваҡыт җил ҡуҙғалып, бу меҫкенгә суға төшкән. Сыға алмаҫ иде бәлки, күпме генә тырышса да. Бер аҡыллы малай күреп, шыбыҡ сусҡан ҡырмыҫҡаға: «Уйын иш бу, малай әллә җан-фарманға тырышҡанмы?» «Юҡ, дуҫларым, шулай ҙа ҡотҡарған ул ҡырмыҫҡаны. Шунан да бит, ҡайчаҡ шулай, бит кескенә булышыу да дуҫың өсөн көтөлмәгән ҙур ҡыуаныс булып сыға».